Itos punya ni jinglang. Aku berisibunya Presiden jongka parti iba menpa Indo iba long speaker jongka Mega Legislative Assembly. Aku play kelum yaki MLA ki MDC ki kumat jongka parti kamtam yapi ki pajba jongka ni constituency batka kuplay ke bakerpang kalici imahe bat yakayeng kasem ke jongi mangashim kani kaburu banai kublay singkai tau blay nang kerku kerdoi aman la kiliang baro kum ka parti nakate ka konstituensi mo plang ngaso shingan maniba mapi nakane ka konstituensi hapo soyong piadon kanni bakalong kay ka bai min sim kamtam yangi ka konstituensi ka baidan marjan tehabang ayan nga i ngasutu ba kajinitili kalong kaway bandai hapo ka parti ka bay kumangi naka konstituensi mo plang bermapi nakane ka konstituensi soyong naso kajintili habayak skap ya kajikren jong i presiden barim ne bangai sutu baka jinitili jong bolo artli konstituensi habay tay bakane ka election ka banwan kalong kay ka bakongsan bakum kaway kasur nginyatray kata kasur kadai kasur jong kabom mahabangi try lang kamtame kum ka konstituensi soyong bat ka mo plang kajingentoy kababon kikam ki paper bakamtam bangi majing akamtam kum kini ki chaka ki bedana ki put jong ki konstituensi habangi don kajing job namo plang yo kajing job nang nena soyong kajing beteng jong kikam suk maka roy kapar kamtam kini kitan kanya ya chkamat hakajing im kejongi ngidon kajing job ngidon kajing ram kata tengah melaban len hang ni bangidon kumning atray man la iway brew lamat ya kata bangidon kanuksa hang ni imahe tengah ngej kempat hakanik arpulai inang kaya siya perang inang kam klanci siya ang siyong narakitin parang kamining kalau ka kam so siya kakantian we fall only to rise up stronger mga kermen majing darikat kejong pigi padba ngin penurlong ya kata matkum karel ka party na sorsilong cekeleng saudong jong kejela ninyo banyak kemen haka jingjob haka nika arpulai ke penwan bat kamtame kini kitan ki jongi kinlong no ki baroy ki bapar ki babit ki babyang bat nginum long shu kumbong iba mene katai dakar tang kini kintian akit bok ki byang ipi baro bat kamtame yai mahe haka nika election ke penwan kubrei sipon ha gabom